Castell, Caer, Cariad. Dyma sylfaen ein stori ni. Ceir yma dawns am breuddwyd Macsen wledig. Stori a ysbrydolodd enw ein hysgol. Caer Elen. I agor, gwelwn Macsen a'i osgwrth yn ymadael ar castell i hela. Ar ganol dydd, daw awydd cwsg arno, ac yn ei freuddwyd gwelai berch brydferth. Wrth i'w dwylo goffwrdd, mae'n deffro ac yn glaf o gariad. Teithia Macsen a'i osgwrdd ddydd a nos, yn chwilio amdani, nes cyrraedd castell arall. Gwelai Macsen y ferch mae'n ei charu. Elen, mae'n ei phriodi. Gofynna Elen iddo godi tair castell iddi. Castell Arfon, Castell Caerlion a Chastell Caerfyrddin. Diolch i Lisa'n fanna felly y parti cyntaf, Ysgol Caer Elen.